بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Руччаби къварид рукӀуна лъаб кинабниги жо. Нилъее бихьиназеги бицун, хажуде жого бицун гьечӀилан. Амма дица гьел руччабазул хӀакъалъулъ тема буго дида тӀадкъараб. Нужеца рагӀи кьечӀунани гьанисан сах-саламат дун гӀодове витӀилила абун рагӀи кьечӀунани дица гьаб тема рагьуларо. Кьолеб бугони рагьизе бугоха. Иншалла, батани бицине бугоха дица. Гьанже гьаб цебехун рехси гьабичӀищха нилъер гьаб заманаялъ раккун вугила цо, рак унтийила абун, давлениела абун, гӀемерал унтаби раккун вугила абун цо загьириялха. Гьал унтабазда цадахъ чамго батӀа-батӀияб цо руччабазда хасалха, гьездасаги кута-кутакалха, халкъ гъурулеб, гӀадамал чӀвалеб, питна-кьал бекьулел, цинги гьединал гӀемерал унтаби руго нилъер, цинги халкъалда гъорлъ раккунха. Цо цере цо 9-10 соналъ цебеги рукӀинчӀелха, умумул заманалъги рукӀинчӀел, дагь-дагьгун, дагь-дагьккун, цо-цоккун, цо-цоккун, цо-цоккун гъоркьан тӀаде рачӀине руго. Гьанже гьел тӀуран тӀаде щолел нилъеца рагъ банани гьелдеха, гьеб бигьаго унаха. Гъорлъе ккун хадур, рачӀун хадур, тӀуран нилъ сверун ккун хадур нилъеда гьел нахъ чӀван бажаруларо. Гьединал унтабаздасан цо кӀиго-лъабго унтаялъул бицина, тӀоцебесеб бицина, нилъеда лъала инсанца хирияв тӀокӀ гьавурав, цинги жинда гӀадаб рухӀ бугеб хӀайван хъвезеги хъун хӀетӀе тӀадги лъун, гьеб хӀайван кваназе ихтияр кьурав чи вуго, хӀалал гьабурав чи вуго инсанха, гьедигӀан тӀокӀ гьавунха. Жиндие щибниги жуялъе, щибниги Аллагьас бижанщинаб жуялъе кьечӀеб, бищун тӀокӀ гьабураб жавгьар гӀакълу кьурав чи вуго инсанха. Гьеб гӀакълуги инсанасе кьураб буго битӀарабги мекъабги жо батӀа бахъизе. Лъай буго гьеб гӀакълугиха. Гьанже гьеб битӀарабги тӀекъабги жо батӀа бахъизе лъазе кканани, битӀарабги тӀекъабги жо лъазе кколев вуго чиясда. Лъазе кканани добха, мисал бачанани, нилъее гьабсагӀаталда жо нилъеда бичӀчӀулевха цо гьанже ахирзаманалъ баккун бачӀараб жо бугоха, цо цинги цо планшет гьечӀха, цо кӀудияб жоха. Гьагъаб жо бачӀуна гъутугъалда жаниги лъун бичун босун. Рокъой бачӀунарищха, планшет бачӀуна, гьанже рокъой дой кӀудияв эбелалда цӀеханани дохъ, яги кӀудияв инсуда цӀехани, гьаб жо щиб жо, кӀудияв эменилав? Яги кӀудияв эбелалда цӀехани, гьаб жо щиб жо дайилав? Ва гьаб яккизеги яккун абила, гьай кӀудияв эбелалъул, Аллагь, гьаб бугинха цо цӀакъаб тӀад хинкӀал гуризе гӀадаб жо бугин гьабила. Гьанже цоясда цӀехани, цояс абила, матӀу бугин гьаб балагьизейилав. Цояс батӀи-батӀияб къимат кьелаха долъиех. Гьанже хӀакъикъаталда раккун гьаб щиб жо гьабали лъазе кканани, бас бахъун дубасан коробкала жанисан босун инструкциягун гьагъалда рекъон балагьила. Гьаб сундуе хӀалтӀизабулеб жо, гӀинда чӀван ахӀулеб жо, хъвалеб жо, щиб жояли балагьизе ккелаха. Гьагъалда рекъон хӀалтӀизабуни гьагъаб жо ххвеларо. КватӀа киниги хӀалтӀизабуни ххвела, хинкӀ тӀад гурани ххвеларищха добха? Гьелъ гьав чиясеги инсанасегиха вижиледего цеве Аллагьас лъураб къанун, закон буго чиясе лъурабха, гьаб цинги шаригӀатха, дин. Гьаб диналда рекъон хӀалтӀичӀунани чи пасалъула. Гьав чияс питнаги бекьула, цинги общество хиялъе сабаблъунги инсан ккола гьеб мехалъ. Гьанже нилъ ур балагьизинха, дой чӀужугӀаданалъе хасаб бугелъул, чӀужугӀаданалда тема бугелъул, гьай чӀужугӀаданалъе лъун бугеб инструкция. Аллагьас гӀазза ва жаллаясха. Гьелъие лъун буго инструкция, тӀоцебе бихьизабун буго гьелъиеха, нилъеца гьабсагӀат тема бицине бугеб, нилъ цинги доб гӀавратха, бахчи. Гьеб гӀаврат бихьизабун буго шаригӀаталъ чӀужугӀаданалъе, питна гьечӀеб бакӀалда, це какилъ, цинги бахчизе кколеб, рагьизе рес бугеб, какилъ рагьизе ихтияр кьураб кӀиябго кверги, цинги гьаб кисдалса цебехун кӀиябго квергиха, гьединго гьумергиха. Гурищха, гьеб жо буго нилъеца какилъ рагьизе ихтияр кьураб жо чӀужугӀаданалъ. Гьеб жо буго чӀужугӀаданалъе къватӀехунги рагьизе ихтияр кьураб жо питна гьечӀеб бакӀал. Питна кколеб бакӀ бугони гьебгицин бахчизе кколевха. Гьанже гьединго гьей чӀужугӀаданалъ бахчизе кколеб гьелъие шаригӀаталъ ихтияр кьолеб гьечӀо, гьеб бахчун тӀубалеб гьечӀо гьелъха, тӀад къарабги бегьулеб гьечӀо. Гьарзаяб жиндир черхалъул форма загьирлъулареб. Бахчараб гьебги ритӀизе кколеб бугоха. Гьанже гьеб жо, гьеб къагӀидаялъ бихьизабураб, гьеб инструкциялда рекъон Аллагьас гьелъие лъураб, гьеб нухалда рекъон гьелъ гьеб хӀалтӀизабичӀунани, нилъеда лъала нилъеца бицинаго бицинчӀунани гьениб букӀунеб жоха. Бицунеб бицун чӀваниги букӀине жо лъалалъидеха. Цоялъ цинги гъеж баккун, цоялъ рас баккун, цоялъ хӀетӀе баккун, цоялъ цинги тӀубанго бахъунха, бахчизего бахчичӀогоха. Гьанже гьелде тӀаде питна бачӀунаха. Гьанже гьелда рекъон гьелъ бакка-баккараб жо Аллагьас гӀазза ва жалла жужахӀалъул цӀадаб бухӀулаха. Рас бакканани рас бухӀула, гъеж баккани гъеж бухӀула, хӀетӀе баккани хӀетӀе бухӀулаха. Гьелда рекъон нилъги, мисалалъе босанани, нилъеца абизе бегьилаха гурел абун цо цӀодораллъун хӀан гуребха, хӀакъикъаталда нилъеца нилъ цинги цӀулал хӀахьалги ругелъул цо бакӀал лъуралха, нилъ руго Аллагьас шагьватги кьурал, цинги чӀагоял гӀадамалха. Босиги босун, доб гӀавратги баккичӀогон, гӀавратги баккунха, церелъун хӀатӀалгун майил абун цо гӀадан ине йихьанани, нилъеда гӀолохъабазухъ балагьи, цо годекӀанил гӀодов чӀун ругонаниги, цо халлъун бугонаниги, нилъеца гӀадан доде ине йигеб мехалъ нилъеца хадур рехулел рагӀиха. Рехулаго нилъеца гьевха. Балъго гьабуги, рехула гьев жоха. Гьеб жо чиясда бичӀчӀизе ккола, бихьинчиясда, гьаб нилъеца рехулев рагӀи, гьай нилъера ине йигеб мехалъцаги рехулелъиха. Гьел цӀодорлъи гьабизе ккола гьев гӀаврат цинги баккичӀого шаргӀалъ бихьизабураб къагӀидалъ инеха. Гьеб цо къоялъ цинги рагӀи рехула, кӀиабилеб къоялъ кӀалъала, лъабабилеб къоялъ тухум кьибил багъараб кьал ккола гьеб мехалъ. Вацасги, инсуцаги, цинги гьелъул гӀагарлъиялъги, росу-жамагӀаталъги бетӀер гӀодобе къузе ккола жо кколаха. Гьеб жо ккечӀого букӀине ккани инструкция цӀунизе кколаха. Хадубги, гьей чӀужугӀаданалъ доб цинги Абу Муса ал-АшгӀарияс бицунеб буго, радияллагьу гӀангьуясха, цинги доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго, кинабниги бер чиясул зина гьабулев вугила, гьей чӀужугӀаданха жинца берцинаб махӀги гьабун, мажлисалда аскӀосан араб заманаялъ, гьей пула-пуран къагӀидалъ зина гьабулелъун йикӀунила абунха. Гьанже нилъеца пикри гьабе, цинги гьаб заман буго нилъер хӀакъикъаталдаха, хӀакъикъаталда гьаб заман буго нилъеца цо абухъеха абула рагӀуларищха, риди тӀаде тӀорахъ гъоркье ккараб заман бугила абун, гьедин ккунги буго гьебха. На самом деле гьедин бачӀун буго гьеб, гьей чӀужугӀаданалъул гьеб берцинаб махӀги, гьей чӀужугӀаданалъул берцинлъиги, гьеб жо буго хӀакъикъаталда бихьинчиясе гьелъ гьабизе кколеб жоха. Нилъер гьаб наоборот ккун бугоха, гӀакса ккун буго гьабха. Нилъеца рокъой йикӀуна чӀужугӀадан цо аскӀов къазего бокьуларей гӀадинха. Цинги раккул батаниги, цогидалъул батаниги, махӀги бахъун, цо къватӀи ине йигонани гьайха, тукаде ине йигонаниги, гьай цо сагӀаталъ матӀуял цеги рилълъан къачӀала гьайха. Гьай лъие берцинлъи бихьизабизе гьай ине йиги гьай. Аллагьас хъван батани. Аллагьас абулеб бугоха нужеца: «ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن», – ил абун, гьез жодор берцинлъи загьир гьабуги абе, жодорго русабазе гуронаниха. Нилъер руччабазул гӀакса ккун буго, гьазул берцинлъи гьаз къватӀир ругел чагӀазе буго бихьизабулаха. Аллагьасха нилъер руччабазе тавфикъ кьеги, гьеб жодор берцинлъи, цинги гьеб жодор гьайбат русабазда рокъоб къокълъизабизе гӀураб гӀакълу кьеги хезиеха. Гьединго гьелда тӀадеги, нилъер гьаб бертен туялда хурхаравги вуго цеве нилъер умумул, нилъеда лъала, дой яц йигонаниги, яс йигонаниги, росасе кьолей йигонани, цинги нечонха гьал мугӀрузде унаан, росутун унаан, рачӀунароан. РачӀунароан гури гьеб, нилъеда жаниб букӀараб жо буго гьеб, нижехъ букӀараб жо буго гьеб, нужехъги букӀун батула гьебха. Гьанже гьеб жо гьедин гьабун тун тӀубалейчӀоха. Гьанже тӀаде бачӀун буго цо квешаб унти, цинги дой яс росасе кьолеб мехалъ, инсуца сунданиги 17-18 соналъ рагӀудасанги, бералдасанги, квералдасанги цӀунун гӀезаюлей йиго яс, ахир майла абун, вачӀун цо ясги, вот цинги дов росасги, хавасасги ургъун, кутакалда тухум кьибил тӀаде лъугьун ургъун, ялагьулей йиго жиндирго васасул рокъой йикӀине наслу гӀезабизе ясха. Гьанже гьагъадин гӀезабизе ялагьарай гьай бищун хирияб, гьазие гӀумруялъ жаниб бугеб рохалилаб къо, ригьин гьаби, бертин гьабиха. Гьабулеб буго жакъа буго бертин, берталъе кьезе хӀадурулев бахӀаравги вуго чӀужу ячинеха, росасе кьезе хӀадурулев бахӀарайги вуго. Гьанже рачӀунел руго цо кутакалда доб гьабзазул гарбазда ралал гӀадал рахсалги меседил гарбурасухъе дализе гьарурал, кутакалда модниха. Ци гьаб лъица абухъин модни, доб шайтӀаналъул гӀаскар бачӀунев вуго жанибе лъугьун хантӀан, бан цӀурзамалагунха. Ва, гьединищ росасе мун кьолей, гьедин кьун данде кколищ? Гьеб жо кколарохъали гьедин лъине ккола эхере. Салон красоты абулеб бакӀалде. Гьеб бакӀал сагӀаталъ мун чӀезе ккола гьагъа бакӀал жени гӀодов чӀунха, къачӀазе ккола дур рас, гӀезаризе ккола малъал, релъине ккола гьелги, бахине ккола гьурмадал дуниялда цинги батанщина шпаклёвка, гӀезаризе ккола кьунсдул, кквазе ккола цинги гьал кьунсдул, гьагъадин къачӀазе ккола мунилав. Уна ячун эхе, цо сутка гъобаги базабун, ячӀуна цинги эхеде. Я кьижизе бегьулари гьай, кьижани прическа холеб, цинги как бадани гьунуйда бахараб жо чурун унеб, каки чуризеги бегьулареб, как базеги бегьулари, гьай йикӀине кколел цинги доб, цинги эхетараб цӀолал хӀехь гӀадин ягъаричӀогонха. Унха, гьанже ячӀуни гьай цинги росасе, гьав росасдаги абулеб, бахӀарасдаги абулеб цинги гьар щивин абулеб. Ва дудаго цо бихьин махӀ бахъинабизе, дурго нич биххизе, цо дагьа-дагьа жо гьавичӀого гӀоларо. Гьесги цо дагьа-дагьа жо гьасги гьавулецинги, къаси Аллагьас хъван батани гьазул рохалилаб сордо данделъула. Гьанже, ячӀинарищ гъода бахӀарай рокъое ханчи дагьабгӀаги иман гьасулги букӀунелъул, иман бугев чи бусурманчи гьавгилъидал, гьасда батиларищха бахун ва бабайла хӀинкъулавха, яккун гьечӀараб мехалъ, унго-унго гьай жинца дуй абун йикӀар, бахӀарайги йигодайила. ЯтӀияхъеслъи гьалса унха. Гьанже гьав чиясул бахӀарасул сордо уна, гьалъул шпаклёвкаги чурулаго, малъалги хачалаго. Щай, как базе кколелъул гьалъ буголи как? Как бачӀого жо кколарелъул гьанже сордоялъал малъал хачале. ХутӀула цинги гьавха. Гьеб жо буго нилъеда жаниб лъугьун бугеб жо, гьеб жо буго хӀарамаб жо. Гьеб какги бачӀого, гьекъезеги гьекъон росги, какги бачӀого суткаялъ, цинги как базе бегьулеб хӀал, каки чураре бегьулареб хӀалалъ хӀадурун бахӀарайги данделъун, гьазул лъугьарав наслуялъ щив вукӀунев? Цояв гъачагъав, цояв вагьабияв, цояв цинги дой эбел-инсул бадибе хӀацӀцӀу турав къосарал наслу вилълъунах. Гьагъадин гӀезеги гьарун, эбел-инсуца гӀезарун рачӀарал цинги данделъулел бахӀаразулха. Гьеб жо нилъеца гьукъизе ккараб жо буго гьеб. Гьелъ эмен вукӀине ккола, вац вукӀине ккола дова рокъов жанив, ячӀа-ячӀараб мамалгун къватӀир рехизеха. Добе дур бакӀ доба, гьаб нуцӀа бахъун жанихун жаваб дица кьола. Гьай гӀезе гьавира гьай жиндирго месед гӀадал яс росасул рокъой нухалъизе ккола. Гьагъалдасанги цӀунунха. Гьанже гьав эмен дове гьанив ун тӀубалев гьечӀоха. Гьединго доб нич бахъун хадуб доб чӀужугӀаданалъул къолдин бугила абун буго цинги доб ничха, нич бахъун хадуб чӀужугӀаданалъ бокьараб жо гьабулила абун. Гьанже гьеб нич нилъер бихьулеб телевизоралдасан, шагьаралдаса гӀуди киса-кибего цинги тӀаса ретӀелги бахъун, гӀавратги бахъун хьвадулел руччаби, бихьулеб телевизор, телефоналде раккани киса-кибего цӀун. Гьанже гьай чӀужугӀаданалъул бугеб нич магӀарухъ гӀураб. Гьай чӀужу бусурманай чӀужугӀаданалъул рижиялда жаниб лъураб гьаб нич, гьаб жо дагь-дагьккун, дагь-дагьккун, дагь-дагьккун гьаб ничалъул цинги ретӀел бахъун кколеб буго. Гьеб мехалъ цо руччабаца бокьараб жо гьабизеги лъугьунеб буго. Гьабунги унев гьезулха. Нич гьечӀеб мехалъ чӀужугӀадан бокьараб жо гьабиларищха? Гьеб нич буго чӀужугӀадан берцин гьавилеб жоха. Гьеб нич буго чӀужугӀадан къачӀалеб жоха. Гьединго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалламас хӀадис буго, дов гьал кьунсдул абулаха гьаз, жодуцайил росас ихтияр кьун бугила жиндие гьал кьунсдул цинги къачӀазе тӀерен гьаризейила абун. Гьеб росас кьолеб жо букӀунареб ихтиярха. Гьеб чӀужугӀаданалъ гьеб цинги тӀутӀузеги, гьеб къачӀазегиха, гьеб бакӀалдасан шаргӀалъ ихтияр кьолеб жо буго, гьелъул цо бади бачӀунеб жо батаниги, квалквал гьабулеб жо батаниги, бади къалеб жо батаниги, гьеб жо тӀезе бегьилаха, майла абун гьаниса гӀеде дол, цинги расул ккунан гӀадин къачӀан, кьурсунгун, цинги жодорго гьечӀебха, Аллагьас кьураб берцинлъи берцинлъиялдаги тун рукӀинеха. Цинги гьечӀеб берцинлъи гьабичӀого, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам хӀадис буго гьаниб рехсолебха, доб цинги кьунсулги гӀезарулел расалги цоцазда гӀун, расалги гӀеза гьарулел, кьунсул гьунада ругел расалги тӀутӀулел, гьединго цабиги цоцазаса рикьи-кьизарун гьел чагӀазе, цинги Аллагьасулги Аллагьасул Расуласулги нагӀана бугил абун аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам хӀадис буго. Гьеб нагӀаялъ мустахӀикълъулаха нилъ гьел жал хӀалтӀизе гьарунаниха. Гьеб жо шаргӀалъ хӀарам гьабураб жо бугоха. Гьединго цо баракаталъ вукӀине, цинги бицина дохъа ХӀасан авандиясул йикӀарай йиго мунагьал чурайха, дой Кариматил абун яс йикӀарай йиго ХӀасан авандиясулха. Гьанже дой, дов МухӀаммад-хӀажил абун васги вукӀинчӀха досул, гьай Кариматида жиндир гӀумруялда жаниб лъай лъаралдаса нахъе, гьалда зодобе бер борхун букӀунечӀо алъ. Зоб хъахӀилавищ бугеб, кинав бугени зоб гьалда бихьун букӀунечӀо йиги. Зодие балагьун гьечӀо гьай эхедеха ничалъ, адабалъ. Гьаб нухда магӀарде унаго, гьаб МухӀаммад-хӀажиги магӀардаса ячӀине гьай Кариматги гьай вацияс данчӀвараб мехалъ, гьаб МухӀаммад-хӀажияс абун буго, жиндагищила хъурулари Кариматил абун. Вагьил абун буго гьалъха, мунищила МухӀаммад-хӀажи вукӀаравил абунха. Гьав данчӀварав вац лъанечӀо алдахъ. Гьеб жо буго руччаби берцин гьабулеб жоха, гьеб ничха. Гьел тӀадегӀанлъула гьел руччабиха. Доб алжаналъул нуцӀида хъван бугила, алжаналъул нуцӀида хъван бугила даюс абулев чи жанив лъугьунарила абун. Гьев даюс абулев чи щивила абунани, гьев даюс абулев чи вуго жиндир агьлуялда тӀад, цинги шаргӀалде данде кколареб, цинги шаргӀалдасан бахъараб, цинги жо бихьараб замана жиндир ццин бахъунарев чи. Майил абун, болъон гӀадин вукӀуна чихъ. Щиб бачӀананиги жакъад босиги босун, саламатив гӀакълуги кьурав, цинги жиндие бахӀарчилиги кьурав, сахлъиги кьурав бихьинчияс жиндир ясги, жиндир яцги, жиндир чӀужуги ма босейил абун къватӀитӀизе бегьилищ? Цояс бералдалъун кеп босулеб, цояс квералдалъун кеп босулеб, цояс гьалдалъун кеп босулеб, болъон гӀадин чи вукӀун тӀубалищха? Гьел чагӀи алжаналде унаро хъелха. Бихьинчиясул гъират букӀине ккелари. Ягъари мун кий инайги гьедин къачӀанил абун, чиясда жиндаго ракӀалде ккезе ккелари бихьинчиясда. Гьай къачӀана, гьай жиндир яс кий инайги гьадин къачӀан. Гьав жиндир я чӀужу кий инайги абун балагьизе ккелари бихьинчи. Гьеб нилъеда жаниб лъугьун гьечӀо питна, гьеле питнаялъ лъугьарал бакӀалги руго, гьел руччаби сабаблъун, тухум кьибил цоцалъ аралха, гӀумруялъ бетӀер тӀаде борхуларел къагӀидаялъ бихьинал лъугьаралха. Гьеб жо тӀаде бачӀинеги Аллагьас тавфикъ гьабеги, нилъее киназегоха. Цинги гьел руччабиги цӀунизе, Аллагьас гьел руччабазе жодоего Аллагьасул цинги рахӀму цӀобалалъун, цинги гӀакълу гьел руччабазеги кьеги, гьел бихьиназул бетӀер гӀодоб къулулареб, гьеб бихьиназе цинги жодорго русабазе хас гьабун кьураб гьеб берцинлъи бахчун, гьезиего гурого гьеб загьир гьабулареб гӀакълу Аллагьас цинги гьел руччабазеги кьегиха. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.